Tere, kallis tripkõutri kuulaja. Kuulad Tonti ja Viltmenti osa täna sellest natuke ette. Täna minul külas Janno Kupper. Tere! Tere! Janno, mis sind siis jalgpalliga seob, kuidas jalgpalli rõõsid? Mis täna kõige täna tegelikult? No, täna ma ikka olen nii-öelda tööinimene, kes tegeleb nii-öelda tavalise, nii-öelda tootva tööga võib öelda. Aga muidu jalgpalli juurde jõudsin eks tegelikult 92 aasta EM just see Taani triumf, see tõi ja siis 94 USA's oli MM. Et sealt nagu hakkasin, siis hakkasin ka selle Eesti jalgpalli vastu huvi tundma ja muidugi Eesti, mis nagu suure hoo sisse sai minu jaoks, oli legendaarne Eesti-Rootsi mäng, kus Marko Kristal seal väravaid lõi ja 3-2 küll pähe saime. Niimoodi ta on tulnud. Ise nagu mängi eriline ei olnud, natuke on neljandas ja kolmandas liigas toksida, aga rohkem on see tugitooli fänn, kes oskab kõike kõige parem. Kõige tähtsam liigus jalgpallis. Ongi see, jah, kellele mängitakse, mina olen fänn. Aga oled olnud seotud üks õrres ja nagu koeru jalgpallimi? Olen seal koerus, olen olnud koeru jalgpalliklubis, olen olnud mängija ja olen olnud ka nii-öelda fännikoordinaator enne, nii-öelda kogukonna juht enne, kui Eesti jalgpalli liit need üldse võttis. Yeah. Sest minu asja oli, mina organiseerisin need fännid, auhinnad kõik seal ja pean ära mainima, et koerust välja kasvas vahepeal ka poolteist hooaega oli ka FC Everit, et mängisime viiendat ja neljandat liigat, nii et koerus on olnud kaks meeskonda ka liigas nagu. Okay. Et see oli 2003 lõime klubi, 2005 ta pidas vastu. Ja kuidas täna koerus jalgpalliga? Koerus jalgpall elab tänu sellele, et on Paide linnameeskonna noorte treenid, muu on kahjuks nagu surnud täitsa. Või ütleme nii, et ta kuskil on, aga keegi ei tea kus. Et juttude tasemel ise ei ole kuulnud, ehk tahetakse vist uuesti ellu äratada, aga no, see, mis sa korral oled ära hävitanud, seda uuesti luua on päris raske. Eks praegu Erva, ma olen käinud Paide ja rohkem eks üksid päris jalgpalli asju? Ei, noh, tegelikult on see, et kuigi noh, mingi aeg oli see, et üks kolmanda liigatsioon oli ka ainult Järvamaa osa, vaata. Praegu on kolmandas liigas ja on Järva Jaani, Türi, Imavere ja Paide oma erinevatega. Aga rohkem ei ole, sest vanasti oli Koeru, Ambla, Väetsa, ütleme siis veel Ervit. Need on kõvasti olnud, noh. See ikkagi räägime siis ajas, kui juba iga külaliik uhkus oli oma jalka sõitsid. Noh, põhimõtteliselt. Ütleme ikkagi samas on see viie, kui see isegi see, et okei, võtame see ervitajalt ära, aga eel on seal vähem kui 10 aasta sees oli see kõik see asi nagu. Ja näiteks, mõtlen, väga suur vastasteis, mis oli küll sõbralik, aga isegi Roosnallik oli veel, aga olime Koeru ja Järva Jaani alati. See on nagu ka sõpruskonnad oma vahel ja see nagu tei alati ka rahastaadionile. Aga üldse räägimegi võibolla tänapäeva Järvamaa jalgpall. Kui me ongi lippuleva nii-öelda Paide linnameeskond, mida tähendab Paide linnameeskond sellel keskmisel Järvamaa inimesele? Noh, esimene minu oma kokkupuude on see kindlasti, et mu enda poiss laste ees käib Paide nagu trennis, mis koerus toimuvad. See on esimene kokkupuude. Ja siis on eks, et ta ikkagi mängib Paides, see klubi ja spordidirektorid Kamsi ma tean, et see on nagu, me oleme nagu ikkagi nagu oma vahel seotud, aga minu isiklikult, ma tean, päris paljud on see, et me ei võta teda veel Paide klubina täitsa, sest ta mängib Paides, aga ta ei keha on ikkagi ju Tallinnas. Et pigem see on see esiliiga, sest nad treenivad ka Paides, minu teada. Et kui see Paide lõpuks kolib reaalselt Paidesse, siis on kindlasti ühendus rahvaga suurem. Aga muidugi Paide suur pluss on see, et ta ongi igal kool, ta teeb trenne, ta tuleb aina lähemal. See kogukonna töö on neil väga hea. No, aga mille tagasi praegu on? Ikka ainult intro taga või on see ka mitte muud otsuste taga? Ma olen nii, nagu olen saanud aru need erinevad podcaste ja lugedes artikleid,
et teema on ikkagi infra taga, et kui see Paide saab oma selle staadioni treening tingimused, eks see varma see sisehall muudab nüüd väga palju, et see on igat pidi vajalik ja ma ise usun, et see sisehall juba toob selle kõik Paidesse tagasi. Aga kui palju näiteks see, kui see on üks veebpildur, eks me Narva tähendist, ma arvan, Paide on sama asi, enamasti võõrleganide või siis Eestis kokkurete mängite pealt, kelle ikkagi nüüd oma poissi nii-öelda on noh, mõni üksiku üldse. Ja kui palju nagu see seda siidet tegelikult ära kaotub? Ma ei tea seda, kas see, tegelikult me ei saa nagu seda, see, kui me selle peale ainult võtame, ja, võibolla selline asi kuskil Kuressaares võibolla tõesti toimub, et sul on kõik meeskonnast sellised vennad, kelle löötäht võõtäht võõras on, et kõigil on öö kogu aeg. Aga ma ei usu, et see Paides nagu, sest samas seal on ju noorte meeskonnas ja ütleme Paide tuublis, see on ju palju Järvamaa poisse. Et see, neil on alati võimalus tõusta nagu kõrgemal, aga ma ei tea, profispordist ei saa võtta seda, et sul ainult kohalikud mängivad. Ei, seda küll, aga ma siis mõtlesingi, et kui me räägimegi, et praegu noorelt on hakkab peale tulema, kas ka see on nagu mingi asi, mille kaudu seda sidekogukonnaga kasvatada, kus ikka oma ei, loomulikult, loomulikult. Näiteks ma usun see, et kui kunagi peaks keegi Koerust näiteks konkreetselt tõusma Paide sinna esindusmeeskond, see kindlasti annab koerukutele suurema motivatsiooni minna seda mängu vaatama Paidesse, sest see 30 kilometrit ei ole mitte midagi tänapäeva mõistes. Et see on loomulikult, kui kuskilt piirkonnast tuleb keegi sinna ütleme esindusmeeskonda, see annab tõuke juurde. Kui see Paides tuleb, Paide rahvast tuleb rohkem vaatama. Sest ma usun ise, et see, mis seal praegu ümmarus, nii 500-600 inimest keskmiselt Paides, et seda numbrit saab kõvasti tõsta, kui need mäng, kogu see klubi hakkab baseeruma Paides. Et sa näed, et mängid päev läbi linna vahel ja kõik, see teeb seda sidet, loob nagu seda sidet. Mm-hmm. Rääksime natuke seda Paide nii-öelda heas kogukonnadest. Mis sinu jaoks on hea kogukonnade Paide puhul? Või mis sa kellele mõtled või kuidas defineeriksid hea kogukonnade? Nagu ütleme, nüüd ma ise natuke eemal olles, aga kuna ma tunnen ka Artot on ju, kes seal seda asja ajab, kui ta ei ole nii otseselt kogukonna, aga Paide kogu aeg ta nagu tahab olla rahva seas. Nad käivad, külastavad seal koole teatud aega, siis tehakse see mingi kõnni jalgpalli. Paide reklaamib oma kodumänge väga suurelt. Ja noh, et nad ikkagi otsivad erinevaid viise, kuidas kõnetada oma toetajaid. Ja sellega, ütleme, esialgu, kui sa oled nagu klubi toetaja, hiljem päris fänniks saad, et see, sa ei saa ju ühe hetkega, et sa pead nagu klubi peab pakkuma fännile midagi ja fänn vastu. Et see peab olemagi, et ühti nagu. Aga kes on Paide praegu fänn? Kas Paide on üldse fänne? Kindlasti on Paides oma fännid. Kui ma olen selles mõttes on pattu tunnistama, et ma neid nimepidi ei tea, aga mul juba silmes kindlad näod on, sest ma mingi hetk mõned aastat tagasi käisin ise rohkem Paide mängude ja sa tead, et seal on kindlad inimesed olemas. Muidugi see fännibaas võiks suurem olla ja ta võiks olla koordineeritum. Aga seal on juba nagu, ütleme see, et seeme mulda pandud, siis asi kasvab. Ja eks tulemused ka ikkagi mängivad rolli, kui Paide oleks seal kindlasti seal lõpupoole, see mõjutaks. Aga praegu me ei saa võtta, okei, siin mingi periood on, et neil ei tule võibolla, need tulemused üle järgi, aga klubine on Paide väga palju kasvanud ja see läheb inimestele korda. Kui sa võibolla vaatad, et üldse Järvamaa inimesed seda Premier League tervikuna, kui erine klubi on Paide või mille poolest see Paide nagu eristama peaks või mille ta näiteks vastandub või kui sa nagu niimoodi mõtleksid? Ma ei oskagi nagu kohe öelda, eks? Eks ta, ma ei tea, võibolla on see, et Paide on nagu hästi avatud. Eks ta, see üheks mängib nüüd rolli selles mõttes, et ta on nagu meil kogu aeg ekraani. Mm-hmm. Sest meil on Betsafe'i jalka podcastis, meil spordidirektor Gert Kams, treener Tarmo Kink, sellega sa oled kogu aeg oled ekraani. Ja siis on
klubi president Veiko Veskimäe , eks on siin ikkagi võtab aeg-ajalt sõna , räägib , noh , mis on klubi visioon ja asjad , et minu arust see ongi tähtis , et ei ole nii , et klubi on peidus , klubi asjakul , et nad ka nagu see tulebki , nad tulevad nii-öelda sulle ekraanile , nad räägivad sulle ja sa tead , et midagi toimub , et kui see on see , et sul on see üks tänav seal on ju , üks paarisarvuga number ja sealt noh , põhimõtteliselt mitte midagi ei tule , eks . see ei kõneta . sest mina ise isiklikult fännina tahan , et minuga räägitakse , minuga suheldakse . ja see ongi parim asi . Nõus . ja praegu sa küll mainid , aga mille juures võib-olla Kalev ja Paide minnes erinevad on see rõhk noorte tööle . jah , see on siis Paide , Paidel on ta ju haldab kogu Järvamaad ja noh , ma isegi tean , et isegi Rakkes käivad , no mis on juba noh , ta on nii-öelda Järvamaa piiril , eks , et ta kuulub küll Virumaa alla , aga seda noorte tööd jah , väga palju , et siin võtame minu enda poeg lasteaias juba tehakse , kuigi see on see mänguline , aga sealt tekitatakse siis huvi jalgpalli vastu . et see on nagu hea , et see noorte töös , sest kui sul ongi see , et kõigist meist ei peagi jalgpallurit olema , aga kui sa tekitad lapse , laste ja lapse juba selle huvi , siis tema on see potentsiaalne fänn , kes tuleb vaatama , et kurat , ma olin nende poistega lasteaias või esimeses klassis olin koos , jagasin väljakut ja nad on nüüd siin , mina tahan olla ja nüüd tulen neid toetama . absoluutselt , minu meelest see kiputakse hästi tihti ära unustama , et profijalgpallur on üsna väike osa sellest . no see on selline , samamoodi on ju tegelikult . tuhandest üks võib-olla tuleb . absoluutselt ja samamoodi tegelikult on ju kõik need , kes sul mängu korraldavad , kes sul sponsori . kasvatati nullist nad üles , sest tegelikult on see , et okei , praegu need kogukonnajuhid , palju seal reaalselt nad on jalgpalliga kokku puutunud , on ju , okei , Arto on mänginud kolmandas liigas , on ju see Järva-Jaani , aga muidu on see , et sa kasvatadki oma nullist , kõigist ei tulegi kunagi olümpiavõitjad , et . aga Paide vist teeb ka seda akadeemiat , ma ei tea . palju sa seda üldse tead , mis seal nagu toimuma hakkab ? eks selle , seda ma tean täpselt sama palju nagu me kõik , nii mis ajakirjandusest on tulnud , on ju , või on seal , teinekord on sotsiaalmeedias Paide midagi pannud , aga ma usun , et 1. septembril oleme targemad . mis , kes , kui palju , mis sealt nagu välja tuleb , noh , ma ei ole isegi sellest nagu täpselt aru saanud . kas sinna akadeemiasse võetakse ainult need , kes on ka , jäävad konkreetselt on Paidega seotud , et a la sina lähed sinna akadeemiasse , on ju , tuled nihuke pärl ja siis keegi lihtsalt su korjab ära või sa oled ikkagi , ongi see , et see akadeemia on konkreetselt Paide linnameeskonna oma , et need mängijad kuuluvad temale . et ta ei saa olla nihuke Arte kui gümnaasium , kus igas klubis on keegi , sest sellel , see ei ole see , sa pead ju iseendale kasvatama mängijaid , sest täna jalgpall on äri , raha . seda äri ju tegelikult Paide linnameeskond ju Eestis valdab päris hästi , kus Paide on äkki kõige enam viimase aasta üldse välismaale müünud klubi Eestis . kindlasti , vot siin on see , et nüüd ma räägin oma jutu ära , eks ma Kamsi käest mõnda Paide jalgu saan . mina nagu ikkagi , kui ma vaatan seda Paide asja , kas teinekord on niisugune tunne , et mängija tehakse kohe rahaks , aga kas , kui sa näed , et tal on potentsiaali , hoidke kinni , tehke tast , investeerige natuke rohkem ajaliselt ja praegu on , ütleme , müüdi see Jussuf oli vist . Jussuf vist äkki . ja see , kes Serbiasse läks sinna . et sul on euromängud tulemas kõik on ju , sul on mängijaid vaja ju tegelikult . on . noh , et see ei ole ainult minu , ma olen nende , kellele Paide nagu , kellega me üldse Paidest räägime siin , erinevad jalgpallid . paljude jaoks on küsimus , et miks nagu nii kergelt nagu müüakse kõik need Sannet ja kõik ära läinud , on ju . aga tegelikult on see , investeerige natuke kannatust ja teenite rohkem . no samas teistpidi on ka jällegi see , et praegu müüd ära , teed oma nimed , näed , et mängija lööb teises liigas läbi ja vaadatakse rohkem ja jälle müüakse . ai , vaata , see ongi see , et meil ei räägita neist summadest , mis raha eest keegi müüakse ja mis lepingu . noh , kui Paide nüüd müüb , ütleme , Vello müüb maha , on ju , ja lepingusse sisse pandud , et järgmisest müügist nad teenivad seal 50%, see on teine asi . ütleme , mina fännina sellest ei tea , ma pole Kamsi käest seda asja küsinud ka , kuidas need asjad käivad . ma isegi võib-olla seda nagu ei mõelnud , mõtlesin seda , et kui me praegu vaatame , et Floranil on ka müünud ,
aga no järjest on ikkagi läbi kukkunud , Sorga kukkus läbi , nüüd järjest Iirimaa mängib teda tagasi . aga praegu müüaksegi Senatechi asjad , kes löövad näiteks läbi , noh , Senatech oli praegu töökoha pealt halb näide , aga kes nagu läbi lüüaks , ilmselt usutakse ka seda müügiartiklit rohkem . ei , loomulikult , eks selles mõttes Paidel on , ma arvan , enamus Eesti klubide ees ongi eelis , et ta on , enamuses on ikkagi ju noored , kes seal on . ütleme ka nüüd need Saarmad asjad , noh , noor Kristel . et seal on Paide nagu suund on õige , seal peavadki olema need vanemad ka mängijad , kes nagu ennast kehtestavad , on ju , et eeskujuks . aga samas , kui sa tahad ellu jääda , sa pead tegemagi seda , et sa tood omal välismaalast , sest välismaalastel lihtsam müüa kui eestlast . jah , ei tohiks olla , aga mis nii on . sest eestlane on ka 30 pluss veel potentsiaalne noor . jah . aga kui me siit nagu edasi natuke jälle sõnadeks kinni haarame . see Kambja koostöö , kuidas nagu sellele vaatad ? nagu just nagu Järva inimesena , et siin toomegi nüüd ühes riigis mingisuguse koostöölepingu , et kas see on miski , mida võiks nagu Eesti õppes rohkem olla ? kusjuures , no selle , vot see asi on see , et see võiks olla kõikidel klubidel . kunagi meie jalgpallijumal rääkis , et noh , siis kui ta oli veel ka , no ka Flora president , et neil on plaanis Blackburn Roversiga teha , hakata koostööd tegema vaata  siis koostööd võikski , peakski olema . et a la okei , seal Kambjasse võib-olla meie omas ei saadeta , aga sa oledki , sul on võimalus tuua neid noori andekaid ja selle pealt teenida nagu . sa saad ise oma tulemuse paremaks , et see võiks olla tegelikult see rahvusvaheline koostöö . okei , siin , mis on väga suur asi , on see , et tehakse neid erinevaid suvel neid treeningkogumeid või laagreid , vaata , erinevad klubide omad käivad  aga klubid võiks otseselt nagu teha koostööd , et kellega ongi . me sõlmime sinuga 50-50 kokkuleppe ja ongi see , et minu mingid käivad sinu juures , sinu omad minu juures , et see on minu arvamus . ma arvan , see on Paidel nagu väga eeskujulik . et nii peakski , noh . et nad ju , okei , kõik ostud , mis nad sealt on teinud või toomised ei ole õnnestunud . ma arvan , Paide protsent on väga kõrge . sest see on , kui ütleme , see Kams käib seal neid vaatamas , ta teab neid , see ei ole see , et nagu siin vahepeal toodi neid Serbiast ja Brasiiliast neid töötuid , on ju , kes võib-olla pole palligi näinud . aga seal ta on kogu aeg , teab , kuidas need arengud toimuvad , arengud , see on selles mõttes nagu kindla peal minek . ma mõtlesin , võib-olla siin võrdleks natuke selle Nõmme Kalju süsteemiga . no Nõmme . pole nüüd oma , kõik need kontaktid olemas , otseselt koostööd ei ole ja minu meelest , noh , okei , jätame nüüd promisteevide vahel välja , aga ega siin minu meelest on ainult väga legendaarse kuradi välismaalased , kes tegi kaks mängu ja kes nad üldse tahtsid . oi , see , ütleme , ei , kui ma praegu võtan praeguse Kalju , praegune Kalju ajab õiget asja . aga see , mis vahepeal oli jah , et aastalõpu turniir , kus me enamus oleme käinud fännidena , mängis puujalad koos ja selle , sealt nagu vaadati , mees sai pallile pihta , tehti viieaastaseid lepinguid , noh . halloo , mis asi toimub , on ju . et praegu jah , et seal oli , vahepeal oli küll , et see Serbia Töötukassa oli vist suur sponsor , noh . ja no see oli kurb , noh . et sa , tegelikult ongi , minu enda arvamus on , ma ütlen , ma ei saa midagi öelda , sest mul pole jalgpallis endal mitte midagi ette näidata , noh . paar korda tõusnud pallile pihta seal , aga kurat , see välismaalane peab olema parem kui meie noor . sest kui sa välismaalast tood , sa pead ta mängima . aga tegelikult see kuradi , ma , sama Vello on ju , ta on kõvasti andnud , ta on tahtmist ja ta on oma poiss . aga siis võib-olla siin räägime , kas KTM reegel siin on meil segab või mitte ? just selle , see on sama näite põhjal , kas see KTM reegel tegelikult seda probleemi aitab lahendada kuidagi ? see on , kurat . igipõline vaidlus muidugi , aga . ei , muidugi , see on kahe otsaga asi , et see on see , et mingi koha pealt on see , et sa jooksud uksest välja , aga uks on lukus , vaata . et mina isiklikult arvan , et mingi nurga alt teda ei ole vaja . sest ütleme , no need samad Nõmme Kalju näited , on ju .
kurat , sa vahetad esimesel minutil poisi välja , onju . see poiss ei tule mitte kunagi mängima . sa teed nagu , aga samas nagu , noh , ma saan nagu selle mõttest aru , mis ta nagu ai- , no , et eesmärk , et oma poisid . kui sul on 9 kõva , hea taseme venda , siis sul on 2 seda , et sul lihtsalt ei ole , ei tule nagu peale , onju . see ju kõik rütmi , kõik tuleb sassi . ma ütleks , et praegu on nagu sama probleemi vastu tehakse 2 reeglit , ühelt poolt me piirame välismaale , siis teiselt poolt tõstame KTM-i . kunstlikult ei saa teha seda , see on nagu , noh , ütleme nagu siin korvpallis mõnes riigis on , et see võib ainult 2 välismaalast olla , onju . hoid mõnes mõttes on õige , et ei tooda enda ameeriklast . see on kindel , et mingil kujul see peab olema , sest kurat , ma võitsin nüüd lotoga , võtan mingi klubi üle , onju . ma toon kõik kuradi omale 20 brasiillast , noh . see ei anna Eesti jalgpallile mitte midagi . võib-olla on see , et teistel on tugevama vastasega . mingil kujul ta võib olla , aga ta ei saa olla nii raamides . sest kui sul ei ole , see iga aasta ei tooda meile häid mängijaid . nõus . ja selle teha , loomulikult , et seal peab olema pigem isik . KTM , et mina ei vaataks seda , see on see , et on põhimõtteliselt ikkagi enda mängija , onju . et ta peab olema ikkagi , mulle see ETM meeldib rohkem . Eesti mängija , vaata , Eesti passiga mängib . et teeme niimoodi , et sul peab olema algkoosis 4 Eesti mängijat , onju . see on juba teine teema . aga see KTM , see selle võrra tase langeb , minu silmis . minu jaoks KTM on senikaua mõttetu reegel , kui me saame kunstlikult juurde ikkuda . no see ongi see , et reeglid selleks , et reegleid eirata või väänata . et no ma ei , miks me nagu prantsuse keelt leiutame , kus nagu eraldi rohkem kui reeglid ennast , et see nagu ei , võib-olla ei tasu nagu selle kohalt ära , kui jah , jällegi ma saan ka aru , miks need reeglid on . aga jah , Paide näitel ma saan aru , kui näiteks omal ajal noori peale ei tule nii palju . Paide okay. Sellega vist ei ole probleemi . ei ole , eks nad toovad ju neid noori , Balti Kristjani võttis äkki isiklikult ka teemiks , et see alla 9-aastast sai kogu aeg teemiks . et Paides sellega nagu , selles mõttes on mulle nagu Paide kogu see süsteem nagu üldiselt meeldib . ainuke miinus veel on , et nad ei asu Paides . aga sellest ma saan nagu loogiliselt aru , et infra veel ei võimalda seda . aga see toimib nagu . aga samas on Paidega , mis visioon ikkagi on liikuda tagasi . ja , no nagu... sest täna on nüüd see neljarealine valmis , on ju . heal juhul tund hirmu ja sa oled juba linna , pealinnas , kui on vaja . et selle nägemus , et kogu klubi asuks Paides , mängijad ka , et nad ongi seal nagu , siis tekib see ühtsus . vot , täpselt ei tea , palju meil läinud on , aga kõige lõbusam osa , ma arvan , sinu jaoks Eesti jalgpalli mured ja rõõmud . rõõmud , kõigepealt , sellega saab lühidalt . aga tegelikult ei , me võime , see , noh , nagu küsitakse tegelikult , kuidas sul läheb . ma ütlen , hästi läheb , et kõik kadestavad , et viriseda vinguda võib alati . aga me peame ise nägema vaeva . Poleks põhjust , et noh , mis minule hea on see , et me saime sellest töötu , no järjekordne näide , et Šveitsi töötukassa ukse tagant leidsime tegelasena . aga see , et Jürgen Henn nüüd pandi pukki , õige , täpselt , nüüd on praegu on nagu , millal viimati Eestis oli üldse selline hetk , meil on jalgpallis eestlane , korvpallis Eesti eestlane , võrkpallis eestlane  käsipallis eestlane , peatreener . ega väga pikalt ei mäleta . vist ainult jäähokis praegu on soomlane , noh . aga noh , muidu , et see ongi nagu ja see meeldib ka fännidele kindlasti . et , aga see Jürgen Henn , ma arvan , ta Floras , noh , kui ta alustas Floras , ega me keegi ei arvanud tast midagi , noh . et ta oli , noh , anti võimalus , aga me juba , okei , see oli lihtsalt Balti turniir  aga kurat , kui me ei pane seda , kui me oma naabreid paika ei pane , mida me rohkem , kuhu me veel läheme , sest see tahes-tahtmata , see annab oma emotsiooni . ja see on suur pluss , noh , ja mis see kõige tähtsam , mis sa nägid . poistel näod särasid , ei olnud sunnitelaagris . absoluutselt . noh , mis siis nagu minu jaoks veel pluss on ?
Ja tegelikult pluss on, sest tahes tahtmata me vaatame klubid arenevad. Välja arvatud üks klubi on ja. Mul lihtsalt Tallinna, ise hakkanud Tallinna klubis nii palju võtta. Aga positiivselt rahvast on staadionitel, kuigi alati saaks rohkem, aga ma ei tea, kõik võtab aega natukene. Võibolla, okei, tegelikult see asi läks väga hästi. Korona tõmbas nagu päris palju maha. Siis on väikse infra kõik, et see sise alle asju, kui seal tekib ka nagu küsimus, just täna, enne kui ma siia tulin, ma olen see, kes vaatab ka madalemate liigade tulemuse, siis vaatasin Raplama, teise liiga seal kuskil mudas on ju kühveldab. Sinna tehti sise alle, loomulikult igal pool sise alle, aga me prioriteedid, me peaks võtma kõrgliiga meeskude, sest kõikide neil on ju kohustuslik noorte töö värgid. Ja, absoluutselt. Selle peal pole nagu mõelda. Või Haapsalu. Okei, Läänema mängib esiliiga B-s on ju. Sellest ma isegi saan. Aga noh, kõigepealt oleks pidanud püramiidi tipp. Kuigi see just nagu näitab ka seda, et kuidagi mingid maakondad, kus kõrgliiga klubi ei ole, hinda kohati võib-olla isegi jalgpalli rohkem kui neid, kus kõrgliiga on. Võib-olla Tallinna hetkes võetakse jalgpalli, aga oled ise ees mõistetavalt juba. Jah. Aga positiivsed asjad on tegelikult. Tegelikult on rohkem, kõike tule nagu meeldagi. Aga sest negatiivsus mõib. No, nagu sa ütlesid, vingudused ikka. Jah, saab. See on... Ja sama on see, mis ma ütlen selle vingumise koha pealt, mis mind ennast nagu... Tegelikult ajab nagu väga kettas, ma kommentaar asju ammu ei loe nagu, aga ikkagi sa kuuled kuskil enda siin tuttud, et ala, koondis, ma nii vähe rahvaski. Muidu käib vähe rahvast. Mine ka kohal, anna üks panu suurde. Sama see, et Eesti liigat vaatab nii vähe inimes. Aga kes sul takistab, mine vaata, sest need, kes virisevad, nad ise ei tee ja teed sinna staadionile. Mina ka, ütlen, ma ei töö tõttu, kuna ma enam saa Eestist ära, ma ei jõua. Aga ma olen enamas Eesti tulemustega kursis, ma vaatan, õnneks on tänapäeval kõik see Soccernet, annab kõike üle põhimõtteliselt ja siis ERR. Et kui inimesel on tahe, tänapäeval on kõik võimalused anda oma panus spordi toetamiseks üldse. Ja aga võib-olla miinuse poole pealt, et... No. See vingudise paletega võib-olla kesuke kriitika ei alati edu olusid. Noh, ütleme siin ma arvan on väga päris palju, kes muga nõus on see, et võiks jalka liidu poolt, nüüd ma tean see Mihklid, võib-olla heide kõike enne nüüd on see, aga ta ei ole Eesti jalka liidul on see avatust. Nüüd asjad tehakse liiga palju skandaale asju ja Mõtlen virtuaalse mütsi maha Aivarid. Aivar on teinud kõva töö, aga kõik iga asja ammendub. Meil võiks jalgpalliliidus olla asjalik president ja Aivar võiks olla seal siis ongi, et ta on ikkagi seal nagu sees, võib isegi olla veel. Et ta on nagu nõu ja jõuga, aga sa ei pea olema juht. Jah, nõus. Ja kuskiga just äkki tribüüni telegramis, kes või liitsin tõele, soovitin liitsuda palju infot. Kirjutasin ka selle kohta tegelikult, et minu jaoks see, kui mul on juhi koalitsioonil, on üks kandidaat, ei näita organisaatsiooni või juhi tugevust, see näita organisaatsiooni nõrkust. Ja ma isegi ütlesin ainult jalgpalli kohta, ma jää absoluutselt isegi hakka nagu laskuma sinna, et hindame juhi kvaliteeti. Aga see on igal pool, ka spordis väljas pool ja me kahjuks oleme jõudnud olukorda, kus meil enamus Eesti suuremaid spordiorganisatsioone selles olukorras, kus meil on juhi positsioonil üks kandidat. Ja mingi sisulist arutelu, kuidas paremini ei ole. Ja minu mõttes see on nagu just see sama avatuse puudumine, kui me ei saa teha kriitik, mis saa tulema ettepanekutega välja, mis keegi kindlasti sõima, et saab. Aga see reaalselt ei saa. See diskussiooni või sellise arutelu või valikud millega veel ei ole, et siis tegelikult see ei ole nagu, me ei saa rääkida juhi tugevast, me saame rääkida organisatsiooni tõrgusesse. Sest tegelikult on see, et noh, ma ei ole seal niimoodi seal sees keene, aga see jääb mulle, et lõpuks on see, et mis ülevalt öeldakse, siis kõik on sellega nõus. Aga nii ei käi asi. See on minu arvamus, aga noh, ma ei tea.
ma ei kujuta ette , no loomulikult siis esimene asi kohe , aga kes panna asemele , on ju , aga inimesed ei hakkagi , tuleb kandideerimist , nad teavad , nad ei , see on lootusetu , noh , kuigi noh , loodetavasti nüüd , kui tulevad mingid valimised , et siis on nagu Aivaril ka vastaskandidaat olemas . kui jah , siin ma arvan , me mõlemad oleme nõus , et ega Aivar Pohlak nagu rolli Eesti jalgpallis , aga me ei saa ju rääkida samamoodi nagu Vassiljeviga , et see hetkeolukord või hetkekriitika mitte kuidagi vähendab teistest tegusid . ei , loomulikult . et see . lihtsalt iga aeg saab otsa ja igal asjal on põhjus nagu . et see on need asju , mida võiks nagu , mis nagu minule kui tavalise jalgpallifännile , mis võiks natuke teistmoodi olla , noh . ütleme seal Betsafe'i podcast'is need teemad puudutavad , on sama , mis minu . me mängime märtsis , kuradi jääokid seal on ju , jalgpalliga . ja mis me suvel teeme , ilus muru on . sügame mune ja vaatame jalka EM-i . kuigi praegu on tegelikult see aeg , et on jalka EM , tehke , kuradi , mängige ja see tõmbab neile ka rohkem tähelepanu . see on minu arvamus , et miks me teeme niimoodi . absoluutselt . see on koht , mõttekoht , aga noh , me teame , et sealt ei tule nagu midagi . ei no eks kindlasti igalt poolt ongi nagu kohe ka vastuargument , aga noh . koolis ei saa mängida , sest lund ei ole , on ju . noh , mis iganes  aga seesama , kui kalender tehakse kuskil paika , räägitakse mingisuguse kümne kinnise inimesega , miks me kuskil lende tegime , aga seda avalikku kuidagi diskussiooni või siukest asja , tuleme veel avalduse juurde tagasi , eks ju , et mm-hmm. igat otsust on võimalik nagu põhjendada ja kui see otsus , kui me võime põhjendusega nõustuda või mitte , kui see põhjendus on olemas , järelikult see on mingisugune loogika seal taga , eks on . aga kui me nagu lihtsalt me vaatame seda otsust no, , ilma põhjenduseta , on natuke keeruline . minule , ütleme selles mõttes , kes nagu on nagu väga positiivselt nagu mingit spordiala nagu mõjutanud . olin nüüd just ametist lahkunud korvpallikoondise peatreener Jukka Toiele . ta õppis eesti keele ära ja ta käis ja kõik need podcast'e asjad . ja ütleme ausalt , Eesti korvpall ei ole kunagi olnud nii pildis positiivselt , selle avatuse kõigega , kui oli Jukka ajal . et Jukka nägi kõvasti vaja . nüüd ju loodame , et Jürgeni ajal ka jalgpall , sest Jürgen on ta ongi koondise treener , ta ei ole nagu see , ütleme see tsüklite treener , mis on nagu väga hea , et Jürgen ka seda asja nagu tooks nagu rahvale , sest ütleme ausalt , et meie sinuga võime seda koondise mängu vaadata kõik , onju . aga praegu on me ikkagi sellest sitast , kus me oleme , on välja vaja ronida . ja see ei ole see , et on ainult , et mängijad seal platsil , vaid kogu see juhtkonnast alates kuni fännideni . absoluutselt . me kõik peame selle nimel pingutama , et see asi nagu paremaks muutuks . et ma ütlen , eile siis noh , kuna me ette , salvestame ette , eks ju . eile oli see , kuidas Gruusia näitas , et veri ninast väljas olla , aga ma tahan , ma võitlen , nad võitlesid iga palju . meil peaks ka olema seda , me peame sellest hea poisi mainest lahti saama . sest eestlasel on see , et ai, läks pall ette  liiga kaugele , mis ma nüüd ei hakka haiget tegema , sa peadki tahtma seda sportlikku viha eestlasele vähega . kust meie meelest tuleb , ongi see , et meil , kui me võtame koondise , väga paljud tegelikult ikkagi on kodus premium liigas tippvõistkonnas . tegelikult siin meil ei ole vaja , noh , täiesti andmat hinnaga , kui me tabeline üleüldise otse klubi , olulise otse klubiga tihtilugu tipud , siis seal ei ole vaja nagu päris head selle pingutada . mis , noh  iseenesest on igast nagu normaalne , aga paneme needsamad mängijad kuhugi välismaale , ma arvan , seal see pingutustase on natuke teine . noh , kahjuks selle , ütleme selle miinusena , see , selles ma ei saa nagu konkreetselt , kas süsteemi , vaid miinus see , et palju meil on stabiilselt välismaal mängivaid mängijaid , kes ka lepingu lõpuga , keda tahetakse osta . no me Sorgas mainisime ära , onju  et noh , tal on kogu aeg kuradi kohver on pakitud , on ju . ta ei ole paha poiss , midagi , aga tundub , et kurat , sa oled noor mängija , sul on nagu fookus kuskil mujal . keskendu jalgpallile . absoluutselt . nii , see on , aga minu enda jälle see korvpalli pealt võttes nagu . kurat , kui sul on võimalus välismaale minna , mine . mine kasvõi kõik sitemas ,
ja saa seal hakkama ja seal sa kasvad mängijana. Ütleme siin nüüd, see viimane intervjuu oli Linanderiga, treeneriga enam ei olnud midagi värki ja need asjad ka seal päris, et mingid muud välismaa variandid, eks, et ei tea, kas see päris nii on. Aga mine pane ennast, proovid tegelikult, mine hüppa vette ja kui ellu jääd, saadki. Sest koju saad igakel tagasi tulla. Absoluutselt. Sest meil, nagu just räägime, Eesti mängijad on vähe, kes nagu tiptasemel siin hakkama saavad, eks. Et kui sa kuhugi mujal ei saa, Kuressaaresse saad ikka. Sa, kui midagi muud saad kilomeetrit koguda, et iga nädal Kuressaare sõita. Sõõri Klaansi on ilmest väga hea näide. Väga positiivne näide. Kuressaare töötasid siis üles. Samamoodi, ilmest Floral ja Vaadi mängijad, noore, minu pärast kasvi Norra kolmas liigast töötas üles. Norra kolmas liiga tegelikult. Ei ole. Ma arvan ikka väga, sest ta on professionaalne liiga. Seal maksab palka. See, mis näid on, kui Eesti äärides, mis ta meist liigast läheb kolmas liigasse. Olge maus, et meil on neid ajakirjanike ka, kes ei jaga ise seda. Kui siin mõni tippajakirjanik jutu märkides minu jaoks, eks ju. Et Eesti Premium liigat võrdab seal mingi championshipi ja League One'iga, antke andeks. Me võime ühel mängul vastu saada, kui me paneme meie tipud sinna mängima, siis me oleme ikkagi tabeli lõpuosas. Üks ade raskune. See ongi, et oleme realistid. Ärme kiidama seda asja. Loomulikult me kõik tahame, et meil see tase tõuseb. Kindlasti tõusebki, aga on juhka tunne, et kui meie teeme kaks sammu, siis teised teevad juba kolmanda sammu peal. Me jääme nagu mingis asjas maha. Ja see ongi, miks ma nagu pooldan näiteks, et Kristal ja need noored saaksid välismaal. Sest seal sul ei ole seda puhk hetke. Sa võid kogu aeg tõesti, kus sa välismaalane, et sa hakkama saad. Ja minu mõttes ka näiteks koondis, aga neid on Martin Võtkul. Kas ta üldse on mänginud välismaal seda meist jalgpalli? Koolisest tuli ja... Viimane mäng, viimastel tal läks. Seal oli ka, et tal mingi vigastus oli olnud. Aldo mängida pikkad ist. Ma arvan, et maali mängulik ei ole võimalik kedagi võiks hinnata. Aga see on ka see, et võimalusel pane ennast proovile. Alati, see on see, et käi, kus sa käid. Ja kui läheb nii, nagu läheb, koju saad alati tulla. Ja siit leidub ikka sulle klubi või kui sa näed, et sa ei saa hakkama, siis saad nagu see laskes võtta Raido Ränkil võttes, et nüüd on aeg Tootvale tööle minna. Ja meie fännid peame isegi, on nii sitad ajad kui on, me peame omade taga olema. Aga samas peavad ka need mängijad ja kõik kannatama ka kriitikat, sest fännil on see õigus, sest kelle me mängime. See tuleme siia. Kalev Ruusi küsimus on, kellele me mängime seal märtsis, kui lume sajus? Me mängime ikkagi fännidele. Aga Jalka Liidu ase arust on see fänn, mis viimane, kes üldse võiks staadionil tulla. Ta ju palli taga hea, mis ta tunnib seal. Toob natuke raha, aga minu arust on see, et iga fänn, kes tuleb staadionil, see on juba pluss. Absoluutselt. See on nagu minu nägemus, et loomulikult, kui meil siin aega oleks, me saaks süvitsi minna rääkida, mis pluss see veel siin on. Ja mida võiks nagu teha. Ma ei olnud kunagi selle poolt, aga me teada tuntud jalgpallifänn kesaaine käis juba ammu välja selle, et lööme liiga pooleks. Ütleme, kolm ringi mängime ära ja siis lööme pooleks. See on põnevus. Ma ei tea, miks jalgaliit sellel vastu. Korona ja lõhekorra tehti. Jumale jaa, esikuuid paneb nagu oma ette, lammutab ja siis lõpp. Ja selles mõttes praegu võtangi mina, et meil võiks Premium liiga olla 12 meeskonnane. Et siis teeti pooleks, sest ütleme seda alt praegu, meil on need väiksed kogukonna klubisi, kes seda tuleks vaata. Harju, ütleme seal Viimsi, Elva, tegelikult on. Et seda oleks vaja suurendada seda geograafiat mõnes mõttes. Muidugi, eks ta Tallinna keskiseks jääb, see on paratamatult. Pool elanikonnast on Tallinnas, see ei ole nagu midagi teha. Aga kui me vaatame, kas esiliiga B, see on ju enamest klubis. See on ju ise klubis nagu üle. Pooleks just on ikka.
see , siis seal on mingi reegel , lihtsalt ei saa pääseda kõik sisse . ütleme noh , loomulikult võiks meil lõpuks olla see , et Hiiumaalt võiks klubi olla , onju , no see on raske . et pigem on ta , aga näiteks Valga on meil täitsa kadunud . alles üks päev ise Valgas käies hakkasin mõtlema , kas Valga on ainukene keskus Eestis , maakonnakeskus , kus ei ole mitte ühtegi kõrgliiga meeskonda , erinevates alades . Põlves on vähemalt naiste jalgpalli ja käsipalli , onju . aga nii on , no okei , Hiiumaa on ka , aga Hiiumaa on ikkagi , ta on nii eraldatud , vaata . jah , vist küll , jah . ja meie kõrgliigas nüüd ma tean , et vabandust , saarlased on selle vastu , onju , aga tegelikult võiks Kuressaares ka päriselt üks klubi asuda . jah . eriti tänapäeval , kus me räägime rohelisest maailmast , onju , ja siis Kuressaare sõidab kodumängule Kuressaare bussiga . et Levadia läheb päev varem ja siis Kuressaare tuleb mängupäeval , no see on must huumor . meil oleks ikkagi kõige naljakam kogemus , mida ma isegi korraga madalamas liigas üle elanud . kui Flora ja Levadia või Kalju läks päev varem ja Kuressaare läks siis sama mängupäeva hommikul bussiga Tallinnas , et koduvõistkond jõudis hiljem kohale , kui külalisvõistkond . see oli nüüd alles ju kevadel Levadia sama . Levadia läks reede ja Kuressaare läks siis laupäev , noh . et noh , mul loomulikult see Kuressaare , ta ei ole nagu Aamen kirikus , et ta peab seal olema . samas mulle ta meeldib , sest kõigil on seal Kuressaare tuultes kuradi raske mängida , onju . aga minu jaoks Aamen kirikus , mis peab olema , Tarmo Kinkööd ja paljud on see , et Narva peab jääma . see on nagu midagi muud . okei, nad toovad oma välismaalasi kõike  aga see Narva trip fännidele endale meeldib , onju . Narva on tegelikult tore linn . me kõik mõtleme , et see on see venekeelne linn , aga seal saad eesti keelega ilusti hakkama . ja jalgpallil ta annab juurde ja nüüd tundub , et nad on ka ennast käima saanud . muidugi jah , ja Kuressaare käest nad said , onju jälle . et noh , selles mõttes , mis mulle Eesti jalgpallis praegu meeldib . mitte kellelgi ei ole enne mängu 3 punkti kirjas  isegi Nõmme United , sest mina pakun , et United jääb veel püsima . sest nad saavad käima ennast . keeruline on , aga nad saavad . ja niisugused , Nõmme , ta teeb ju Eestis , ma arvan , ühte parimat noortetööd üldse . sest kui vaata , kui palju on koondis ja see Unitedi juurtega mängijaid . absoluutselt . ja teine , mis mulle nüüd väga meeldib , mida ma olen siin natuke tõusnud  meil hakkab tekkima järjest rohkem oma identiteediga klubisid . täpselt . ja selle jaoks ma väga loodan , et meil tekib igal klubil oma keskus . ja see peabki ja ma saan tegelikult sellest Kuressaare asjast aru . aga ma olen selles nii kindel , kui Kuressaare ikkagi asuks reaalselt Saaremaal . ma arvan , see muutub seal , ajapikku muutuks seal põrgukatteks  see saarlase veri ja see staadion saaks täis . see on minu arvamus . mina , kes ma olen Saaremaal nii palju kordi ainult käinud , vaata , eks ju . aga see on nagu point , ma saan aru , et see raha lihtsalt ei mängi , aga samas , kui sa ei suuda , siis sul ei ole koht seal kõrgliigas . minu arust peabki olema , võiks olla täpselt kirjas see , et kus , mis . litsenseerimisel nagu  ja üks asi , mis on nagu , mis peab ära kaduma , muutub . see kevadine Sportlandi Arena liiga . jah , kes veel kuulanud ei ole , siis Kalev Kooganes , Rene Põld rääkis siin tippjuhatuse kolmandas osas sellest väga hästi , kuidas spänneritega Sportlandi Arena liigas käib . tõmmatakse nädala alguses , tõmmatakse klubid kokku , Kooganevid , kellel see siis parasjagu , mis mäng on , kes kõige bänneri kõige alla paneb ja kes kõige peale . aa , et vaikselt võtame järjest ära . see on ja ju ütlevad ju mängijad ise ka , see kunstmur on seal juba nii õhtune . absoluutselt . ja samas see on lumme , vaata , mis koormus . ja seal ei mängi ju ainult meil ju kõrgliiga , esiliiga ja . esiliiga no, B-vajadusel . isegi vist neljandaliiga mängu see vilistanud . noh , et selles mõttes , noh , loomulikult ta päästab selle päeva , aga me peaks ikka olema nii , et kõigil meil on oma need , noh  nõus . ja okei, et Levadial on ka , et
A Le Coq Arena nagu põhi see kodustaadion , aga tegelikult reaalselt võiks ju kõigil olla oma . ei , isegi ma sellega , seda ma nagu leppin , kui Flora ja Levadia segavad ühte staadionit , nagu Milani näide , et tegelikult ju Interil ja AC Milanil on täpselt sama kodustaadion , et seda saab väga hästi ära mõjutada , ei ole mitte mingi teema . aga kui me räägime , et meil on nüüd liigas 10 võistkonda , 10-6 või 8 mängivad nagu ühe sama selkava kodumänge , siis noh , tegelikult see ei ole ühe kodumäng . Pole , ei teki seda atmosfääri , et okei , võtame , ma ei tea , kuidas minu arust see põhifännitribüün , see on siis Flora käes ja teine on Levadia poolt , on ju . jah , kuidagi niimoodi . ma ei ole niimoodi ammu nende mängudel nagu käinud , aga nii on jah , ja aga kui sul on ikkagi oma see kodustaadion , ütleme . Pärnu rannastaadion , ma arvan , praegu Eesti üks kõvemaid kohti . absoluutselt . isegi siis , kui nad olid seal sõna otseses mõttes pasas , vaata . rahvas käis ja toetas , sest see on kurat oma punt on , mis sest , et okei , seal ei ole neid välismaal , aga seal ikka palju seal neid pärnakaid käib , aga ikkagi see on oma punt no, . ja see peab olema kõige tähtsam , Narvas sama ju  mäletame isegi päris hästi Pärnu Vapruse kodumängu Vesiviigas , kus oli 1300 pealt vaatad midagi niimoodi . no tehke järgi , ma maksan kinni , onju . mina ise isiklikult usun , et Paidel on potentsiaal väga suur , seda rahvast juurde , aga see ongi see , et see võtab aega . et kui võtta , kui vanad on enamus klubis , onju , siis Paide on selle ajaga väga-väga kõvasti professionaalsemaks muutunud  et kui nüüd mängumootor ka käima saadakse ja nagu lootus nagu suur . aga eks see väga palju , tuleme nagu päris sinna algusesse tagasi , eks see fännidest , kuidas minust nagu . aga see ongi see , see hakkabki liiga , need kohalikest liigadest pihta . sa käid vaatamas , kurat , need puujalad panevad päris hästi , läheks vaataks , kuidas aste kõrgemal niimoodi . et see tee läbi käia , see on põnev . või siis lähedki nagu  kunagi ise Hispaaniast läksin , Hispaania 3.-4. Murcia kodumängule , see on nüüd see , mitte see tavaline , see on see teine Murcia nagu see katolik või mis see on , see . seal , vaata niisugune andmine käib ja vaatad , see tase on tegelikult väga hea . aga sa lähedki , sa koged jälle midagi uut , sest meil omal ajal Koerus 200 inimest mängudel . mäletan keegi veel legendaarses Soccerneti foorumis . tegi see iganädalased neid nagu palju kuskil käis  me olime publiku arvult premium liiga , me olime seal mingi 6-7 vahel keskmisega . selles mõttes on muidugi hea , et need numbrid on Eestil nüüd suur , sest see oli ikka kurv . aga meil oli see , et noh , kui üks koht Eestis karukoobas oli , see oligi meie koer . sest kohtunikud saadeti sinna , no et kes lõpuni ellu jäi , on ju , see sai edasi veel vilistada . seal lauldi , värgid , kõik , noh , et mul endal muidugi kahju , et koerust ei ole mitte midagi järgi , aga  loodame , et tulevad . samas need inimesed ei ole ju , ma arvan , suurem enamus ikkagi ju kõik on veel kuskil jalgpalliga mingil määral veel seotud . no loodan jah , eks me kõik oleme juba kõvasti vanemaks , et noh , sealt noortest midagi , aga head mälestused on ikkagi . et me olime , ma arvan , siin . sama oli see tribüüni podcast , kus nad käisid seal Velko seal ja siis Velko  oli kogukonnajuht , kes naisterahvas rääkis , et noh , et mängudel suure bussiga nad käivad midagi Eestis ennast . Koeru omad käisid 2000 algul juba suure bussiga , valla poolt oli buss , me käisime igal pool , noh . et nendest asjadest , see ongi see , kuidas kõik see kokku kasvab . et see on nagu väga lahe ja kus asju peaks ka olema , sest ma tean , et Paidel on see kvassbuss , veneaegne ninaga buss , onju . Artur hüppab sinna rooli , olen isegi ühe korra sellega käinud , onju . see oli see , et helikopter teeb ka vaiksemalt häält . aga see , kurat , see on see feeling , sa lähedki selle mängu , sa oled juba enne mängu , kurat , nii lahe . ja kui see meeskond võidab , on hea , aga kui ta isegi pähe saab . sul on ikka see feeling . ja muidugi kõik sõltub sellest kaotusest . kui sa saad 4-0 tappa , aga sa pingutasid ja vastasid kõik sisse  see on isegi positiivne , kui sa saad , teed 0-0 viigi ja vaatad , mõlemad , no käis nagu , noh , ütleme ausalt , nagu praegu on see , ma eluaegne Inglise fänn , on ju . et igat mängu on järjest raskem vaadata , et kuskilt teletornist alla hüpata ka leebem karistus , kui seda mängu vaadata , noh . et see ongi see , et alati ei saagi võita .
aga see ongi , mis elamuse saad , kuidas sa näed , kuidas sinu omad platsil pingutab , aga see kõik , see teekond sinna , minna sinna mängule , kõik . see käib asja juurde , see tasub ära , ma soovitan , ma olen oma suurema poisigi kaasa võtnud mängule , onju . ta küll sellest kõigest midagi aru ei saa , aga ma ütlesin , et sa juba trennis käid , et küll sa hakkad , see armastus tuleb , et sust ei peagi jalgpallur tulema . kui sa oled , sa täidad selle ühe koha seal , sinu poeg teise koha , tema poeg kolmanda , saamegi staadionid täis lõpuks . ei ole meil 250 inimest . meil on juba topelt 500 . et me kõik peame midagi panustama , noh . kõigist muidugi ei saa jalgafänne , sest on inimesi , igalühel oma lemmikud . eks minul on ka olnud elus , noh , tegelikult ütleme , viimased aastad on pigem mul jalgpall natukene langenud , eks see ongi kõik see , mis toimub nagu . ma tean , kes meid juhib , mis mängijad , ma sellega olen kõik , minul on praegu on see korvpalli see nagu , aga kõike saab nagu ühildada . eks ma arvan , see on täpselt samamoodi see emotsioon , et kui sa viimased paar aastat jalgpallikoondis mänginud või siis , kui sa korvpallikoondis mänginud on , siis eks see tulemus , hingestus , emotsioon , aktsiatsioon publikule on see põhjus . ma usun nüüd , et kuna ma ei ole konkreetselt kellegi nagu fänn , sest ma olen öelnud , mina olen olnud Koeru fänn , on ju , ma selleks , ma jään isiku Koerule ei ole , noh . aga meie klubid lähevad Euroopasse , ma olen kõigi nende poolt , et seda tulemust on vaja . see , mis tegi Kalev Cramo eelmine hooaeg , nüüd üle-eelmine hooaeg juba , eks ju , seal Euroliigas . nägin , või no eurosarjas , ütleme , et olgem täpsed , see toob rahvast ju juurde . ja nüüd , kui meie klubidel läheb hästi , ma loodan , et läheb , kuigi loosiga , noh , samas me ei saa öelda , et loosiga ei veda . kui sa tahad edasi saada , sa pead kõiki võitma . No, ei saa ju , et alati loota seda , et meil Vatikani klubi vastu tuleb , on ju , et Paustial on ründas , noh . ja no tsiteerides ikkagi kohalikke Šveitsi klassikuid , siis me peame aru saama , kus me oleme , kus me tuleme . no see on legendaarne , ma arvan , et midagigi on sellest töötust šveitslasest meile jäänud , eks ju . aga me ei saa nagu , kurat , kui me tahame midagi saavutada , me peame endast andma , ütleme , minu isiklik soovitus oleks , vaadake , enne kui te lähete mängima , vaadake neid Gruusia mänge . Nad ei ole , kurat , okei , tehniliselt me oleme natuke neist kehvemad , on ju , aga eestlane suudab ju võidelda , eestlane on 800 aastat kannatab , ta kannatab selle vastase rünnaku ära ja läheb ise . et minu selles , no siin on jutt , et Eesti EM-il . miks mitte ? tegelikult meil on potentsiaali , meil on sitaks potentsiaali , noortega . Junovid , asjad kõik , see , et ta mängib seal kuradi Itaalia kolmandas või midagi . ma arvan , enamus meil Premium League'i vennad ei saa seal hakkama . see on füüsiline kõik , Inglismaa , see ongi see , et miks meie mängijaid , meie mängijad annavad vist liiga kergelt alla klubides ka . okei , siis kui sulle Linnateeri näide on see , et treener ütles , no põhimõtteliselt , et sa võid bussijaama seisma minna , noh . siis muidugi sa tuled ära . aga kui sul ei ole konkreetselt öeldud , sa näed , sul on võimalus võitleda  ärge andke nii kergelt alla . ei no absoluutselt , ega see , kui sa oled koondis , et mis nüüd vastu tuleb , Lewandowski . Me andsime juba enne mängu alla . absoluutselt , no . ja mis kuradi mängijad sinna , Anier , kes on vastik mängija , ütleme heas mõttes vastik mängija . mida ta pingil teeb ? ma ei mäleta näiteks , kui noh , mina noorus olin , vaatasin Raio Piiret , ma ei mäleta , et ta nagu kellegi eest nagu mütsi . lahtine jalaga murda ikka võitlen . see on see , et oleks meil rohkem , Raio oli lihtsalt loom . absoluutselt , aga . Tarmo Kink , mulle meeldib see , ta on paljudele peaks ees , nahaalne . kuradi , sa ütlesid talle sitast , ta ütles sulle vastu . mida sa ütled , vabandust . et nahaalsust natuke , no sest täiesti ainult hea poiss olles on raske . et no tule löö värav ära ja siis no. . see on minu , ma tean , paljud ei ole sellega nõus , aga jumal savi . see on minu arust , sest mina olen seal oma tugitoolis või diivanil ja elan ka seal , pritsin tatti , on ju . et see on minu aeg , sest ütlen ausalt , et on olnud aegu . kahjuks need ajad jäävad kõik siia alles viimastesse aastasse . sa vaatad Eesti koondise mängu ära ja siis  vaat kell , et 2 tundi elust raiskis ära , ma oleks võinud midagi kasulikku teha sellega , minna joosta , enda tervise eest hoolitseda , onju . aga praegu vaadates selle ära , see Vääri saarte mängu , onju , ja nüüd üldse see , mis toimus , see Soomega mäng , onju . ma ütlen ausalt , ma juba ootan järgmise koondise mängu , sest Jürgen Enn tegi selle ära
hetkega poistel nägu säras ja mina vaatasin ka, et kuule siit võib midagi tulla. Ma usun, siit tulebki. Siit hakkab alles see edu lugu. Ma ütlen, nüüd tuleb see Tarmo Rüütli vol 3. Jürgen enn on pea osas. Absoluutselt. Sest mina usun sellesse. Sest ütleme ausalt, kuidas isegi see Marja Persson ei tekitanud nii. See jalgpall oli kole, aga Persson meil ei taotu puure täis. Ikka mingi kaheksa. Ta oli kudagi mingi, aga praegu meil ei ole üldse ideed. See on vähemalt jah ideed, on teistama kaitses. Persson ja minul oli ka see, et ma ei saa nüüd, ei pruugi nüüd taktikatest aru, on ju saad. Kurrat, aga iga mängib oma positsioone. See pane Eina ründes. Ütleme näitlikult. Nüüd vajab kast laurit, on esik see, et vajab pika poisi ette. No jah, selles mõttes, aga ma arvan, et see oli ka Lauri viimane mäng koondise eest. Kui ma usun, ta on noor veel. Absoluutselt. Kui ta nüüd on see õige treenerid asjad, et potentsiaalne kedagi maha ei saa ju. Selle panuse poolest ei saa mitte kedagi maha nagu kriipsutud. Meil on need näiteid küll. Endagi on meil ju... Kes see Kalevist oli? Rimo Hunt. Mis on 27-28 hakkas nagu päris jalgpalli mängima. Ja siis oli ju väravahtide võimalus. Või Inglismaal me teame ühte meest, kes mängis seal all kuskil täitsa. Ja siis tuli Premier liiga meistriks. Sest alati on variant. Ja meie asja on uskuda. Mina ütlegi see, et see põhi asja on usk. Kui vahepeal see on see, et sa vaatad seda mängu ja ütled, ma tahan uskuda. Aga kurad, mida ma usun? Ma ju ei näe siin mitte midagi. See on see, et sunnid on laager. Et saaks kurad kohtunik lõpeta see varem ära. Ma lähen poistega kurad essi. See on purg, et vähemalt see on näo naarule. Sest ei olnud sära, ei olnud. Ei, seal ei olnud nagu jahselt midagi. Aga ma arvan, see usk, et meil praegu on tekitse uus usk ja ma arvan, see on ka päris hea noot, millega on praegu see Eestusin kokku lõpata. Ei, see ongi selles mõttes, ma olen nagu sellega nõus. Sa vaatad ka neid treenerid, Jürgenit, Joelit, neil silmad särad. Neil on ideed, noored, noortele peab kandma võimaluse. Sa ei saa niimoodi, et me paneme kohe jalaga, hakkame trampi. Ja kindlasti on see, et neil tuleb ka aega anda. Üleöö ei muutu midagi, kuigi nad suutsid kahe päevaga poisi naeratama panna, vist tehti mingi peegli esine treening, et naeratama ja mõjus. Ja ma arvan, et see on päris hea noot, millega on ka tähed see vestlusin kokku tõmmata. Täpselt, ma ise olen nõus sellega, et me usume. Usume maa poistes ja kellegi kuskil majal varem ei näe, siis järgnud kindlasti. Näeme saadionil ja sulle, Janno, aitäh tulemast. Aitäh sulle kallis kuulemast ja kohtume järgmine kord.